Count mo ha. Sige na, count na. Yun o. Ayun o, ang coins. Dito. Oh, yan. Lagay mo dito. Oh, count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10. Very good. Very good, Casey. Ulit. Count. Yun na. 1. Hindi ka naman nag-count. Ulit Count ulit. Count. Sige, 1. Sige na. 1. Ikaw. 1, Oh. Sige. 2. 4, 4. 5, 6, Meron pa isa 1, 1. 7 plus 1. Oh, ulit 10 lahat yan. Oh, lagay mo dito. 1. 2 pa lang. 2 na. 1. Oh, sige. 2. 3, Isa lang. 2, 3 la lahat. Ay, wala Ulit. Mali. Count ulit. Count ulit. Count ulit Sige na, lagay mo dito. 1. 1, Sige, ikaw na lang. 2, 3, 4, Sa isa lang 4 pa lang. 5. 6. Ulit. Count ulit yung 10 Sa isa lang kasi. 1. 2 na. Okay. Tapos ay hindi pa tapos. Ulit. 1. 2. Sige na, count na. 3, 4, 5, 6 pa lang. Sunod sa 6. Ito. 8 pa lang. Ito pa. Anong sunod sa 8? Ulit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ano na? Ilan na? 9. 10 na. Ilan na yan? 10.